Timor-Leste Timorleste registau una cas de mate Covid-19 de la segunda setmana. Pacient de Covid-19, ha cotuit i és en centri d'isolament Mabe antes ne pasiente refere halau uluk tratamentu intensivo di Hospital Nasional e iha sala hemodialize ka fase ranian. Informasaun ne BJM ne asesu katak molok equipa realiza prosesu funeral tuir protocolo COVID-19 equipa ekipa sentru integrajus estaun krizi sei halau uluk termu entrega husi Ministeru Saude ba Ministeru Solerare Sosial liu liu ba servisu ambulansia hafain lori mate isin ba halot iha semiteru COVID-19 metinaru tuir protokolu Saude. Karinyudu Santos, Clementino Maya, GMN.